Egameni loyise elonyana nelomoya oyingcwele, Thixo olungileyo, mzali kwanomsindisi onetarhu elikhulu. UnguThixo osisiqalo nosisiphelo, ungu-Alpha, ungu-Omega. Nguwe lo Thixo owabona uluntu lonke luwe esonweni, imiphefumulo yonke itshone ekufeni. Wehla wazoba ngumntu phakathi kwabantu ukuze uhlangule imiphefumulo yethu, usisindise kwelabafileyo. Namhlanje Thixo wethu namandla sikhangela kuwe, umphefumulo wethu, inhliziyo yethu ilindela kuwe njengoThixo ongumzali. Xa kuzoqala Thixo olungileyo lenkonzo, inkonzo Thixo olungileyo yezithethe ezakuthi ndlela ntle kumkhonzazana wakho. Siyakumema njengoThixo, yehla moya ingcwele, yehla Thixo wethu, masibuve ubukho bakho phakathi kwethu. Moya wakho ingcwele ungene ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu, uzamazwi Thixo olungileyo azowiswa apha ngabantwana bakho. Bengamazwi Thixo olungileyo eza nentuthuzelo. Nalo Thixo olungileyo usapho lukaMdutshane, Thixo wethu namandla, nalo usapho lukaSeptemba. Izihlobo zonke nezalamane zilapha Thixo wethu ongcwele ukuze zikhaphe umntwana wakho. Naba ke Thixo olungileyo abantu bakho, yehlisa umoya wakho engcwele ukuze Thixo wam kube nentuthuzelo evela kuwe. Ngoba ngokwethu ukuthetha nobuciko bethu, ngowethu Thixo olungileyo ukwazi nangamandla ethu asingefikeleli kumanxeba asezinhliziyweni. Ngwewedwa Thixo wethu onamandla owazi ubunzulu bamanxeba Thixo olungileyo akumntwana ngamnye okhoyo kule ndawo. Yiyo loo nto Thixo olungileyo simema wena, touch them Thixo olungileyo ngalo moya wakho ingcwele ukuze Thixo olungileyo bafumane ukuxola Thixo wethu onamandla ngale nkonzo, babe nokufumana iclosure Thixo wethu onamandla, bakwazi ukuthi noba kunje usekho, unguThixo unjalo uyabathanda ubakhathalele. Ngoba Thixo wethu onamandla, eyona nqaba ngawe kukuba umshiye umntu nangexesha lobunzima lobubi unga umntu uyedwa, kanti wena ukhona unguThixo wakhe. Tshile ezwini lakho Thixo wethu onamandla wathi ayikushiya kuyikusiyekela. Sikubonile ke ukuthi nangamaxesha obunzima uhlala uba khona eceleni ngumntu. Phinda ke Thixo olungileyo ubonakale nakweli sapho, ubonakale nakweli khaya Thixo wethu onamandla. Sibuve ubushushu bothando lwakho nakwixesha elinje Thixo wethu onamandla, ixesha Thixo wethu ongcwele esingakwaziyo ukuthi indlela ntle kwizihlobo zethu ngendlela esiqhele ngayo nangendlela esithanda ngayo, kodwa sesisenza Thixo wethu phantsi kwemiqathango. Kodwa noba kunjalo senze Thixo olungileyo sibe nokuxola ezinhliziyweni zethu sithi ewe usebenzile umama wethu, usebenzile umzali wethu, sibe nokumkhulula Thixo wethu onamandla. Sincede ke ngale nkonzo, nceda abantwana bakho ohlele ezincakamini zelwini zabo beza kuthetha Thixo wethu onamandla, basikelele ngendlela eyodwa egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Amen. Maliphathe ngobungcwele igama lakho, ubungcwele bakho ufike inyameko yenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini.
Siyabonga kakhulu kuba umfundisi wophula. Sizohlala phansi sicela umzalwane uNdamase waseHarding azokusifundela isifundo sethu sokuqala sanamhlanje. Masisifumane isifundo sethu kwindumiso 90. Nkosi wabalekhaya lethu, isizukulwana ngesizukulwana, zingekazalwa iintaba, ungekadali umhlaba nelizwe, kwangona phakade kude kube ngunaphakade, wena unguThixo. Uyamguqulela entshabalalweni umntu uthi, buyelani bonyana babantu, ngokuba ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo, nanjengomlindo ebusuku. Yabakhukhulisa banjengobuthongo kusasa, banjengengca ehlumayo. Kusasa iyatyatyamba ihlume, ngokuhlwa iyasikwa ibune. Ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho, siyakhwankqiswa ngomsindo wakho. Inkohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho, izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho, siyagqiba iminyaka yethu njengembali. Imihla yeminyaka yethu yiminyaka 70, naxa ithi ngenxa yokomelela ibe yiminyaka 80. Amandla ayo abubunzima nobubi noko, ngokuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke. Ubani na owazi amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngokoyikeka kwakho. Sazise ukubala imihla yethu, ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Buya Yehova, koba kade kangakanani na, uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho. Sikholise kusasa ngobubele bakho, ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu. Sivuyise njengokwemihla wabusibandezela ngayo, njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo. Makubonakale izenzo zakho ezicakeni zakho, nobungcwelisa bakho kubantwana bazo. Mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu uwuqinise phezu kwethu. Ewe, umsebenzi wezandla zethu uwuqinise. Socela ke sibe ngathi improve i-performance yethu ke ngoku. Sawucula usiyakudumisa ngoku. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova. Siyakudumisa Thixo, Siyakuvuma ukuba unguYehova. Umhlaba wonke ubhedesha wena.
izulu na onke amandla kerubi serafime imeme zakuwe uyingcwele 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 Athixo wembikosi izulu lisele kwanomhlaba ubukhulu bobungcwalisa bakho umhlambi wobungcwalisa wabapostile uya kudumisa amakholwa awaprofethi ayakudumisa umkhosi odumileyo wabafele wena uyakudumisa ihlamente engcwele kulo lonke ilizwe iyakuvuma uyise obukhulu ungenambaliso odumileyo kwanomboya oyingcwele umonwabisi ukumkani ungcwalisa wena Kristu wena ungunyana ongunaphakade izawunceda kodwa masilinde kugqitye khona umuntu ezawufuna kodwa ndizayidinga emveni
Siyabonga kakhulu. Sizawucela ubawo uJwente wasePort Shepstone 808 asifundele isifundo sethu sesibini sanamhlanje. Nkosi ndithe isifundo sethu sesibini kubantu abaphethe amaculo asewisile ku-290. Kanjalo ke kubhaliwe ukuthi okokuqala umuntu uAdam waba ngumphefumlo odla ubomi. Okugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Kaloku kuloko okuqali ngoko komoya kuqala ngoko komphefumlo kwandule ukuza okomoya. Okokuqala umuntu uvela emhlabeni ungowomhlaba. Wesibini umuntu yinkosi ivela ezulwini. Into ayiyo omhlaba bakwayiyo lonto abomhlaba. Kanjalo into ayiyo wasemazulwini bakwayilonto abasemazulwini nabo. Nanjengokuba siwuthwele umfanekiso wakhe owomhlaba, sowuthwala umfanekiso wakhe wasezulwini. Kodwa oku ndiya kutsho kubazalwane ukuba yona inyama negazi ayingelidli ilifa lokungaboli. Bonani ke ndiyanixelela imfihlakalo, asiyi kulala ukufa sonke, kodwa siya kuguqulwa sonke ngesiquphe ngephanyazo ngexilongo lokugqibela, ngokuba ixilongo liya kuhlokoma bavuke abafileyo bengenakubola, nathi siya kuguqulwa. Ngokuba okubolayo kufanele ukwambatha ukungaboli, nokufayo ukuba kwambathe ukungafi. Xa ke oko kubolayo kwambethe okungaboli, naxa okufayo kwambethe okungafi, kuya kuza kwenzeka elo zwi libaliweyo lokuthi ukufa kuginyelwe eloyisweni. Luphi na ke kufa ulwamvilo lwakho, luphi na ke hadesi uloyiso lwakho. Ke kaloku ulwamvila lokufa sisono, namandla esono ngumthetho. Makubulelwe ke kuThixo osinikayo uloyiso ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu. Ngako oko bazalwana bam abathandiweyo, yibani niqinile ningenakushenxiswa, nikholisa ukwanda emsebenzini weNkosi namaxesha onke, nisazi nje ukuba umzamo wenu awuyiyo into engendawo eNkosini. Nkosi mayisikelele izwi layo ngoku naphakade. Amen. Siyabulela ke bethu kootata bathe basifundela ezi zifundo zibini. Sigqibela ke ngesokugqibela isifundo apha. Isifundo sanamhlanje sasifumana kule ncwadi kaYoshua, Joshua chapter 1. Andizufunda zonke ke ezi vesi. Ndiza kufunda nje ivesi ezimbalwa kakhulu. Ndizofunda nje ivesi ezimbalwa. Qale phaa kuverse 7. No. Ngiqale apha kuverse 6. Akukho namnye uya kumelana nawe yonke imihla ukudla kwakho ubomi.
ndiya kuhlala ndisecaleni kwakho njengoko bendenje njalo nakuMosisi. Andiyi kukuyekela, andiyi kukushiya. Yomelela ukhaliphe kuba uza kubangenisa aba bantu kweli lizwe endithembise ngalo koyise mkhulu ngesifungo ukuba liya kuba lilifa labo. Yomelela ke ukhaliphe kunene uze unyamekele ukuwuthobela wonke umthetho owawiselwa nguMoses isicaka sam, khona ukuze ube nempumelelo naphi napho uya khona ungaze uphambuke kuwo nakancinane. Kufuneka incwadi yomthetho ikukhokele kuyo yonke into oyithethayo, uze uyifunde uyigocagoce ubusuku nemini, uzazi uzithobele izinto ezibhaliweyo kuyo. Xa ke wenje njalo woba nenkqubela nempumelelo. Kaloku ndim lo ukuyalelayo. Yomelela ke ukhaliphe, uzungoyiki unkwantye. Kaloku ndim ndikhoyo mna Thixo wakho, ndiya kusoloko ndisecaleni kwakho naphi na apho unyathela khona. Inkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Nkosi Tata. Befundisi bam abalapha, abavangeli nonoBhayibhile, abashumayeli bonke abalapha, oomama bonke nootata bonke, iinkosi zalapha ekuhlaleni nooceba, usapho lwakwatata nomama uMdutshane, abantwana bakamama uBeauty, bonke nabazukulwana. Mandinibulise bethu nonke ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ndiyacela nje bethunana ndikudana kunoko endithi xegisa. Ndimi apha egameni lesekethe yasePort Shepstone, number 808. Okuninzi mfundisi wophula bendikuthethile nabantwana. Cinga uba ndikhumbula kakuhle bekungale mini yeNew Year, ngezi zithuba zo-9 kusasa. Ndibe nethuba elaneleyo nabo, ndathetha ngokwaneleyo nabo. Andingomntu ke mhloli othanda uyiphinda into ebendiyithethile. Ukuba ndiyayiphinda bantwana bam, it will be a matter of emphasis ukuba ndinyathele kwinto ebendiyithethile. Qha into endiyizeleyo apha, ndizanga nokushumayela, ndizele nje uzokunibetha emagxeni and say to you, stand up, stand up, we are beside you. Apha kule ndlela ingena kuyo. I don't want to lie. There has never been a time apho ukufa kuke kufike umuntu ready for gone. I never imagined into yokokuba umama
when she died ngo-2015, I could feel the pain ngendlela yoba athi sele neveki engcwatyiwe xa ndigoduka kungekho mntu obeqhele ukuvula igate onguye engacelwanga, nomntu obethi xa ndingena endlini, ayindim ndodwa ke ekhaya sibaninzi, into yokuqala engekakubuza impilo athi ukhe watya namntanam. Wathi awuhamba umama ndafumanisa into yoba small things that you could not take seriously ngexesha niphila nomzali, xa engasekho they become so acute ebomini babo. The day ndifika ekhaya umama engasekho, I drove all the way over 100 kilometers on the road, and I stopped kule ndawo ibinentente ndibona some few empties ze-drink and some empties ze-takeaways, and I stood there by the gate. It was just so silent that ndandingena option yoba ndinganawo amandla okungena endlini. I decided to turn back. Ndiyireyisa le nto nani because le nto yokushiywa ngumama, it is a very, very deep pain. Andiyazi indlela enithathe ngayo nina. I don't even want to imagine uba inithathe kanjani. But I do know into yobana asiyonto elula ukuyihandlisha. Ndizele ke ukuzokuthi kuni, from the pain, and I think I've said this, Pakuni, yazi, from the pain of facene nayo, kufuneka ukhangele indawo yokubambelela uba yeyiphi. And ukuba ndinon-advisor, ndiyithetha kuni nonke ke le family yakwaMdutshane. This lady ebesiyoyibeka pha, ndingema ndithi kuni usaksidile ukulakha ikhaya lakhe. You could not doubt xa ungena pha uba ungena ekhayeni laseWisile, where iBhayibhile zithe thege apha eLange, where amaculo ethe thege apha eLange, where abantwana xa kuzawuthandazwa ufumanisa uba akho ubuza komnye into yobana kwenziwa ntoni na, wonke umntu uneculo lakhe. That foundation, that God anishiya naye umama wenu uBeauty uMafungwashe, she has left you with a foundation engenawuze idilizwe mntu. Now idiliza ngokwenu. Uyidiliza kwenu kuba nina decide ukuthi opt out of this God eyanishiye naye umama wenu. That is the most important thing. Even if I can stop there, kwelami icala, I would have said into endicinga uba fanuba that legacy anishiya naye umama yokufunda ukukhonza abantwana bam, ukufunda ukubambelela kuThixo, ukufunda ukwayama ngoThixo, ukufunda uba apha ebomini bakho uphile ngoThixo, uphilele uThixo. That is enough. Ukuba umzali wakho angangakwazi ukukushiya nemali, angakwazi ukukushiya nendlu ene-upstairs,
angakwazi ukukushiya nemoto. Uba ukushiye noThixo, you've got everything. Kuba uThixo uzinto zonke ebomini bethu. And so pass that old baton kubazukulwana bakama njoba benibabona, and keep that legacy. My number 2 ngothi bantwana bam bodade wethu zeningaze nikhohlwe intoba elakhaya lenu elikhaya lenu bhekisa kweliya neli uThixo ulisikelele. Ndiyayiphinda, ningazi apha ebomini benu niyikhohlwe intobana nikule ndawo enikuyo ebomini benu because uThixo uthandile uba anibless. Asibobuclever benu, asibobukrelekrele benu esikolweni, asiyo. It is only by the mere grace of God. I-grace ke kuthiwa xa idefinwa, it is that which is given to us when we are utterly undeserving, when you cannot even make a claim, but uzibone uphiwe into ebungafanelanga ba wena uthi hayi ndiyayiclaima ndifanele uyifumana le. That is my number 2 kuni othi. Keep that in mind intoba tyhini kanene apha uThixo usisikelele kweli khaya. Andingenanga kweli khaya ndifike ndapakisha apha imoto ngaphandle ndalijonga ndalibona uba eli khaya lathandazelwa lisikelelo. Ningayilahli ke loo nto bantwana bam. My number 3 endifuna ukuthetha kuni before I wrap up yinto ethi bantwana bam, njoba benidityaniswe ngabazali benu noThixo, stay apha phantsi komnqamlezo as a united family. Ningaze apha ebomini benu kubekho umntwana othi komnye nca. Noba sekusithiwa ubuhlungu kangakanani na, stay united as a family. Nibayilandele bendinibone niyiyo xa bendinivizithele. Cimafana ke uba bekuthiwa ndibhala i-essay ngenisithi gqibile essay yam. Those are the 3 things endifuna ukuba ndinishiye nazo. Keep those things. Stick to those things. Nifunane, nikhangelane. Ayikho into endiwarisha ntlanganiso njengabantu abadiliza uthando lwabo beludilizele ezizweni. Boyiswa kukuthanda umuntu sister wakhe, athanda ubrother wakhe, bathandane as a family. Kodwa athi umntaka dadewenu, athi umntana kamamakho eniphuma esizalweni esinye, axakeke ade ayokuboleka imali ezizweni. Kukho onayo olapha endlini, ongenako kodwa uready for ukunceda abantu baphanga phandle adibana nabo se benamazinyo asibhozo. Ayikho into endihlupha njengaba bantu. I've been to that home and I was seeing for the first time in my life. Bendiqala ukungena apha as much as bendiqala ukungena apha this morning. Ayikho into endihlupha njengabantu abathanda uentertain ilizwe ngabazali babo. Athi xa sekubhubhile umzali kubekho ubunewunewu
ukrelekrele angazange wabu enjoya yena lo muntu ungasekhoyo ephila. Kodwa endikubona nikwenzile namhlanje nikwenza because umama wenu was introduced esaphila kobubomi. Wabuphila ubomi bophila kamandi, uphila nabantwana bakho, uphile kamandi. Wenza umzali wakho ave kumandi uba enomntwana omzeleyo, ave exolile uba enomntwana amzeleyo. Angathi uzatyeka amandi, uzanxibe kakuhle, kufuneka into yobana ahambe aye ezizweni awuncedwe. Ube nomzali, kanti lo mzali wakho uzawuba ingxaki kwabanye abantu, wena ubhizi ngapha ezizweni uentertain abanye abantu, ulibele into yoba ipriority yakho is your parent. Keep that in mind, bantwana basekhaya. Ndinishiya nala mazwi ke athi, because ke it's my duty as a priest ukunishiya nelizwi elilapha eBhayibhileni. Bona apho benifunda khona, go and read that passage. The passage is about a transition with leadership. Moses, who led abantwana bakaIsrayeli from eGibhithe ukudlula entlango, ngoku uThixo uthi kuMoses, Moses, go to the top of the mountain. Apha beqhela ukudibana noThixo khona aye. Athi xa efika phaa phezu kwentaba, athi uThixo, uyalibona elaa lizwe liphaa? I imagine into yoba mhlawumbi ngeliba likhonjwa ngapha kweKokstad. Athi uMoses, yes, I do, ndiyalibona. Athi naliya elaa lizwe, aba bantu abaya kona. Kodwa wena Moses, awuyi phaa kwelaa lizwe. Iphelile yakho igame kule ndaba. Under normal circumstances, you would classify that as abuse. Okokuba ndisokole naba bantu, ndiwela amalwandle, evalile amanzi, kufuneke ndibethe kuvuleke amanzi, bawela abantu bakho, ndihlutshwa ngaba bantu, besithi Moses ubufuna sizofela phana, ndisithini, ze kuthi ngoku xa kufuneka ndiyokuritayarishela kweli lizwe, kuthiwe no, not you there. Andifuna ukungena ke kuloo nto yalo debate because ingaba idebate ende. Kodwa I imagine uba uThixo wayezama ukumtitsha uMoses into yoba Moses masiyi-avoide into yobana siqhwitha-qhwithane ngaba bantu bawufika phaa, ngoba kwawubakho le nto yale claim ozawusoloko unayo ethi nilibele uba ndanikhupha eGibhithe. Ulibala uba wena Moses bebengakhutshwa nguwe, wena ubusisixhobo sam sokubakhupha eGibhithe. Le transition ke ngoku yokuba uthi uMoses xa uThixo epronouncer uba akayi, aphendule with a positive, because apha ebomini kufuneka yonke into uyithathe in a positive light. Uthi Moses, wena Nkosi waba likhaya kwisizukulwana ngesizukulwana. Whether I live, ndiphilela wena, whether I die, ndisekhayeni elinguwe. That ends the story. Now, there's a new leader who is coming up now. Akho nto ke yakuyanzima njengokukhokela uzawunxityisa izihlangu ezikhulu kakhulu zomuntu ekukudala elidisha aba bantu for years, uzowuthatha kwiprincipal ekuthiwa yahlala iminyaka apha nesi sikolo, iphuma utitsha, ipensionela apha, nomntu nomzali nomntwana walapha, wonke umntu uphupha yona, ucinga ngayo, ulala ngayo, kutheni. Kodwa there's a new Joshua. And they have to live with the fact that there must be a Joshua. But look at this. uThixo kayenza impazamo.
yokokuba athi xa esithi kuMoses hlala phansi abengekho ready noJoshua. I am convinced kule family yenu njengokuba elele nje umama uBeauty, there's a Joshua who is ready to lead this family. And we must need to pray for is that Joshua. I don't know who that Joshua is. I can't play games and say I'm mhlambi ngubani okanye nguba. I do not know because asikokwam ukwazi ngoba uThixo akakhangeli ngokomfaneleko wangaphandle ngoba uba kunjalo abantwana bakaJese ababefanelekile ngaba bakufumana uba zikumkani kodwa uThixo uyawuthatha into engento ekuthiwa yayidlakadlaka. And he anointed it. Brace yourself for a new leadership. Isibane awuthi kuba umdala ekhaya kuthiwe sinikwe wena. Sikhange nithi ngoku niba yi-9 or 10. Siyonikwa unumber 8 okanye siyonikwa unumber 10 ekugqibeleni. Sinikwe yena isibane. Kubani umuntu onikwa isibane? Umuntu onikwa isibane ngumuntu onikwa i-direction. Ngumuntu othi kuxakiwe abantu besalibele kukunyusana besihlisana okwamanzi elwandle kuthiwe hayi babekhona ubani bezayisolva lento. Indeed athi awufika afika ayithi chwethe nje athi hayi makwenzeke into ethile kuthiwe kwenzeke loo nto ihamba indlela. Mbona ke eli lizwe lethu lizawudilika kuba akho zi-leaders emakhaya. Andikhathali noba singafumana ipresident engazi odwephi noba kungazi kuthiwa ine-degrees ezingaphi noba kungazi kuthiwa itheni. What we need are leaders within each family, within each locality. Sibe nenkosi, sibe nokuceba onenhliziyo esebuthixweni. Sibe nomuntu ovakalelwayo. Bathi abantu balapha eBrooksneck xa besithi asikwazi ukunyuka apha ngoba indlela yonakele ibe buhlungu ceba uva loo nto. There's a Joshua who is ready within the family. Because ebengasoze ahamba uBeauty uThixo engekho ready ngoJoshua. Let's pray for that Joshua kule family yethu. In summary, kuthethwe izinto. Yomelela, ukhaliphe, ungoyiki, ungankwantyi. It will wrap up ke ngoku ngento ethi kuba apho unyathela khona zaba secaleni kwakho. Yomelela ukhaliphe. It suggests that ungakwazi ukomelela kodwa ungakhaliphi. Ungoyiki. Usenokomelela, usenokhalipha kodwa ube libhetyebhetye ngenxa yokoyika. Uthi uphethe intonga ezinhle woyiswe lutshaba ngoba njengokuba wenzile nje ungenelwe luvalo oloyisa ukholo. Ungabi nokholo oloyisa uvalo. I'm saying to you bantwana bam, yomelelani, be strong, khaliphani. Apha ekukhalipheni kwenu nikhalipha kuba nisazi into yobana uThixo unyathela apho ninyathele khona. Kuthiwa ke ze ningoyiki. Kuthiwa ze ningoyiki. Ningoyiki into yoba what are we going to do ngoba umama engasekho nje? Because your God is with you. Ngawo onke amaxesha. God bless you in Jesus' name. Amen. Ndicelile ke bethuna na kuzawuvela obunye ubuso apha obuzawuqukumbela lento inezithethi. Andifuni ngamabomu ukunazisa. Ndingarhaleli naye ukuba makazazise. Ndikhalela nje into yoba sibambe kule into yoba siza kwenza
ngolu hlobo esenze ngalo. Masivaleni amehlo. Thixo nguyise, Thixo ngunyana, Thixo ngumoya oyingcwele. Izwi lakho Nkosi liyawuhlala liphilile ngonaphakade. Malihlale ke Nkosi elilizwi ezinhliziyweni zababantwana. Libagcine Nkosi, libalondoloze, libakhe. Hlala nalomzi ke wakwaMdutshane Nkosi elungileyo. Sithi xa sisenza lenkonzo ngendlela Nkosi engaqhele kwenziwa ngayo. Phansi kwezimeko siphila kuzo. Kodwa wena Nkosi ufike ube yintuthuzelo ezimpilweni zabantu bakwaMdutshane. Sikelela le family ke Thixo olungileyo, thamsanqelise wonke lo msebenzi egameni loyise, segameni lonyana, segameni lomoya oyingcwele ngonaphakade. Amen. Ndizixela phambi kwakho zonke. Mandithabathe elithuba ndibulise utata osivulele lenkonzo. Ndibulise otata, ndibulise omama, ndibulise wonke umkhosi kaThixo okule mnquba. Ndigqibele ke ngokubulisa le family yakwaMdutshane, ngakumbi ke usapho lukwamafungwashe. Ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Sizawuqhuba ke ngale phase yezithethe. Kodwa ke xa sizawuqhuba ndicela nje into yokuba ningakhathazeki xa ndiza kuthi izithethe ezibini maziphakame ngexesha elinye, kuba zizizithethe ezihlobeneyo, ezi-related. Number 2, enkosi Taluvika, le ibingeyontshumayelo, ibiyilecture. Bekumi utishala apha emi phambi kwale class edeliverisha le lesson yanamhlanje. Ndingacela into yoba Taluvika baba namhlanje ababantwana banezinto abakwazi ukuzenza esingakwazi kuzenza thina. Baze kule video le ndawo ubuthetha kuyo bayenze ivideo clip, ukuze xa behleli kukho bhoxayo bamdlalele le video clip. Bathi khumbula uba sisuka kule video clip. Aze nabani ophume ecaleni nangasiphi nisizathu niveni ezifowuni nimdlalele le video clip, ukuze akwazi ukukhumbula into yokuba sisuka phi na.